Tikilluaritsi Aningaasanik aqutseriaaseq. Uanga Tupaarnamik ateqarpunga. Ullumi oqaluuserissavarput aningaasaliineq, danskisut investering. Misigivunga oqaluuserisassaq annertoorujussuusoq. Kisianni misilillugu pisariutippallaarnaveersaassavara. Aningaasaliinermi oqaluuserineqartarpoq aktia. Qanoq isumaqarpa aktia? Tassa aktiamik ataatsimik pisiguit suliffeqarfimmik piginnittunngussaatit. Qanoq annertutigisumik piginnittuussavit? Apeqqutaavoq qanoq aktiat amerlatiginersut suliffeqarfimmi. Qaqugu investerissavit? Tassa aallartiaaruit ajunnginnerpaassaaq. Kisianni siunnersorusuppassi akiitsuutisi nunguppata aatsaat aamma emergency fundeqaruit. Uagut nammineq kukkunikuuvugut, taanna oqaluttuarusuppara. Aningaasat amerlasuut investerernikuuagut suliffeqarfik ataatsimut. Kisianni paasivarput ajunnginnerpaasoq suliffeqarfiit amerlasuut assigiinngitsut investererfigissallugit. Aarlerinartut siaruartillugit ajunnginnerpaavoq. Investerinermut peqqutissat assigiinngitsuusinnaapput, soorlu siunissamut sipaarnissaq. Imaluunniit inflation, aningaasat naleerukkiartornerat sorsukkusukkaanni. Danmarkimi najugaqarlunga Nordnet atornikuuara investeringsplatformitut. Tassani aktianik pisisinnaavusi. Aallartissinnaavarsi månedsopsparing. Taanna iluartorujussuuvoq. Qaammammut nammineq aalajangikkannik investerillutit. Investeringsfond uanga iluarivakka atussallugit. Investeringsfond isumaqarpoq aana qallunaatut nassuiarneqarnikuuvoq. En investeringsfond er en pulje af flere investorers penge. Som investor ejer du en del af puljen i forhold til det beløb, du har investeret. Når du investerer i en investeringsfond gennem en investeringsforening, bliver du investor og får udstedt investeringsbeviser. Investerinermi oqaluuserineqartarpoq passive or active investing. Passive investing, taanna uannut tulluarnerpaavoq. Qaammatit tamaasa nuussisarpunga investeringsfondimut, taava tassa eqqarsaatigivallaarneq ajorpara. Active investing, tassa soorlu day trading. Filmi takunikuuisiuk Leonardo DiCaprio, Wolf of Wall Street? Tassa taakku day traderiupput. Uannut taanna nuannerunartinngilara, aamma unammillerusunngilakka allarpassuit tamakkununnga pikkoreruloortut. Paasinarpa? Investeriguit eqqarsassaatit siunissamut sipaartutit. Sukkasuumik aningaasarsiornissamuunngitsoq. Suli oqaluuserisassat amerlarulooraluartut maannakkumut unissaanga. Nordnet misissorniarisiuk, aamma bankimi investeringsrådgivereqartarput, apersorsinnaassavasi. Atuagaq innersuukkusutara aana The Bogleheads Guide to Investing. Tuluttuuvoq, kisianni uannut iluaqutaanikooqaaq assut. Immaqa arlarsi atuarumaarpaa. Aallartinniarisi siunissamut investerinermut, eqqaamallusiuk video likernissaa, aamma piumagussi siammarternissaa. Aamma YouTubemi videot allat takusinnaavasi. Ajunngikkisi, tusass. Bye.